Amigas, amigos, familia, hoxe imos enviar daqui unha sentida homenaxe a Luis Eduardo Aute, que faleceu tristemente onte. Un dos cantautores máis prolíficos, cunhas letras máis interesantes dos últimos tempos da música de cantautor, da música de autor, feita en español. Luis Eduardo Aute condicionou a miña vida en moitos sentidos, como a de moitas outras persoas, porque vivín unha boa parte da miña mocidade, da miña máis tenra mocidade, escoitando as súas cancións. E ademais condicionou en moi boa medida a miña forma de entender o feito poético. Vai a por el, pois, esta sentida homenaxe. Vou ler un texto del, dunha canción das menos coñecidas do seu repertorio. Evidentemente ten moitísimas que todos coñecedes sobradamente, que se titula El resto es humo, e que a mí me parece unha letra dunha canción, un poema, en definitiva, moi acaído para o momento no que estamos. Puede que esto de vivir consista en disfrazarse de veleta y de girar según qué viento, y de celebrar el triunfo de las estrategias sobre la caducidad del sentimiento, y de coronar las cumbres más resplandecientes donde el águila es experta en alpinismo, y de especular con el honor como la causa justa más preciada del mejor cinismo. Calma, corazón, sabes bien que la única razón que aún asumo es la improcedente sin razón el resto es humo. Puede que esto de vivir consista en disfrazarse de veleta y de girar según qué viento y de celebrar el triunfo de las estrategias sobre la caducidad del sentimiento y de coronar las cumbres más resplandecientes donde el águila es experta en alpinismo y de especular con el honor como la causa justa más preciada del mejor cinismo. Calma, corazón, sabes bien que la única razón que aún asumo es la improcedente sin razón de amar y amar y amar, y solo amar, el resto es humo. Déjales que invadan los vacíos que dejaron los santones, que ocupaban los altares, que defienden la casualidad como principio frente a la causalidad de los azares, que se llenen las barrigas con el fruto que comieron insaciablemente en otros huertos, que levanten podios a sí mismos sobre el mármol que sepulta su currículum de muertos. Míralos matarse con las armas más sutiles con el fin de hacerse con una medalla, que persistan en su empeño de pensar que sólo con fortuna y con poder darán la talla, que fabriquen aspas de molino, que defiendan al gigante contra el aire del ensueño, que produzcan monstruos pertrechados de razones que jamás admitan que la vida es sueño. Me parece interesantísimo, seméllame interesantísimo este poema, porque é un momento óptimo, creo eu, para seguir crendo que a vida é soño e que as ilusións se manteñen intactas. Un bico para todas e para todos e ata mañá.